Чи дессагӕй цард, куд тагъд тӕхуй рӕстӕг. Нӕ равдисти хъайтар, уӕздан ӕма бонзонгӕ хестӕр, ӕ кари силгоймаг Темурти Хъибизти Зоя кӕд тагъд ӕ дӕс ӕма цуппаринсӕй анзей сӕрти ракӕссинӕй, уӕддӕр фӕнзуйнаг ӕй ӕ цардбӕллундзийнадӕй, боц ӕма рӕвдудӕй рацӕргӕ силгоймаг ӕ дзӕбӕх кӕстӕртӕй махмӕ уотӕ фӕккастӕй, цума ин сӕрмагондӕй царди хъаурӕ ечи уарзондзийнадӕ дӕттуй. Мӕнӕ истыртӕ къерейнӕни, кӕннодӕн исты ӕмбырдӕй дӕр фырт уӕд, чызг уӕд, уыдоны цот ӕгасӕй дӕр ныхимӕ вӕййынц. Ма куыд дзӕбӕх вӕййы, зоныс, дази сынх дӕр мӕнӕн ӕрхӕццӕ кӕнынц, тӕходуй цы дзӕбӕх бинонтӕ сты, цы дзӕбӕх цӕрынц, цы лӕмбынӕг ӕнгом цард кӕнынц, зӕгъгӕ, хиохӕн цардыстӕн. Нӕ фидтӕлтӕй нин байзадӕй берӕ зундгин зӕгъдтитӕ, берӕ ӕгъдӕуттӕ. Уонӕй сӕ еуей хестӕрӕн кадӕ кӕнун, ӕ алли дзурдӕн дӕр ин аргъ кӕнун, уомӕн ӕма си ес устур фарнӕ. Мӕ бон зӕгъун ӕй, ма Зояме ма деуӕгдӕр кодта, хуӕреуӕгдӕр кодта, уой туххӕн ӕма дууанзи ке къӕбӕрӕ ма цӕнхӕ бахуӕрай, е уже удта еу уӕлдӕфӕй уолӕфта. Хъӕбӕр асгин гургин силгоймаг адтӕй, ӕйасӕ куд адтӕй, мӕ бон зӕгъун ӕй, ӕзунддӕр хеумӕ хӕстӕг адтӕй. Хъӕбӕр хъиамӕтгун силгоймаг, гъӕубӕстӕ дӕр, синхбӕстӕ дӕр, муггаг дӕр ӕмбурдгӕнӕг. Махмӕ царди медӕгӕ кизгӕ ку фӕццӕуй, уӕд ин уотӕ фӕкковунцӕ фарнӕ бахӕссӕ хӕдзарӕ. Ма ӕ мадӕ, ӕ фиди фарнӕ, ӕ муггаги фарнӕ ма хеуой рӕсугъдӕй фӕххаста, ачи бони уӕнгӕй хӕссуй. Цы бон фӕчызгхуыз, уыцы бонӕй абоны онг Зоя йӕ сӕрӕй туджджынты чи фидауын кодта, ӕрригъог, кардӕй ригъог къухи-иу уӕлдӕфы чи баурӕдта, йӕ нысан ме чи ныуагъта, уыцы сӕрбӕттӕн нӕма систа. Зойӕн ӕй имисуйнӕгтӕ берӕ. Ӕ цӕститӕбӕл ӕдзохдӕр уайуй хуӕнхбӕсти цард, ӕ райгурӕн Дунти гъӕу. Мадӕ ӕма фидӕ. Уонӕн ӕмбал нӕййес ачи рохс дуйнебӕл, ачи рагон зӕнхӕбӕл. Мӕ мад хундти Гатина, мӕ фыд та Илья. Адтӕн бийнонтӕй дӕр фондз хойи ма дууӕ ӕнсувӕри. А дуйнетӕл хеуӕхӕн мад нудимӕ нӕ зонун, искӕм ма уӕхӕн мади хеуй. Гъӕрджынтӕ чызг уыди. Царды мидӕджы цы нӕ зыдта, цы нӕ, къухӕй дӕр алцыдӕр зыдта. Фал мардмӕ ку бацыдайдӕ, уӕд-иу мардмӕ сӕ разӕй бацыдайдӕ гъарӕнггӕнгӕ, нӕ? Ныр гъарӕнг ничиуал кӕны. Уый-иу хиотӕ гъарӕнггӕнгӕ бацыди, нӕ? Мӕ-иу лӕг уӕд сылгоймаг йӕхӕй ныккуыдтысты. Хеохӕн диссаджы мад нын уыди. Нӕ мад ӕмӕ нӕ фыды мад уыдысты мӕнӕ чызг ӕмӕ мады хуызӕн. Хеохӕн дзӕбӕх фӕцардысты царды мидӕджы. Уыдонмӕ дзырд никӕд ӕрцыди. Мӕнӕ искӕд искӕм фӕедысты, йе хӕлхъой, йе исты, некӕд. Цардысты дымты Ӕз дӕр уым райгуырдтӕн, Зояимӕ уыдыстӕм иу азы гуырдтӕ. Ӕмӕ нӕ фараст хатты галуӕрдоны авдӕнты нӕ мадӕлтӕ фӕластой Сылтарыхъы быдырмӕ. Девять раз, фараст хатт. Иунӕг мах нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ сывӕллӕтты. сӕ мадӕлты, чи дзы саударӕг уыди, чи иннӕ, чи аннӕ. Бар дӕр сӕ нӕ уыд ӕнӕ кусынӕй. Ӕмӕ арф арахъӕй галтыл ластан, ластой дон, змӕст дон. Ӕмӕ дзы чи гуыбыннизӕй рынчын кодта, чи дзы тӕфсӕг низӕй рынчын кодта. Вот мӕ сывӕллӕттӕ махмӕ радыгай зылдысты мӕ иу ныххом стӕн уым, стӕй иу ныссыстысты уым сӕхӕдӕг адӕм сӕхӕдӕг дӕр. Мӕгуыр гӕбӕр рӕстӕджытӕ уыди, уӕлдайдӕр та хӕсты фӕстӕ. Аци бони цӕстӕй ку ракӕсӕн нӕ раззаг фӕлтӕртӕмӕ, мах размӕ ка фӕццардӕй, хуӕнхбӕсти медӕг, сӕ гъуддӕгтӕ сӕ историмӕ ку ркӕсалӕг, уӕд ци фадӕтти фӕццардӕнцӕ, ма куд фӕццардӕнцӕ, ма куд не фӕразтонцӕ, е адтӕй хъӕбӕр устур дессаг. Мӕхуӕдӕг дӕр исирӕзтӕн уоми, ма ӕрӕййафтон берӕ гъуддӕгтӕ. Дигоргоммӕ бацӕуӕн на адтӕй, дзол на адтӕй, нартихуар си нӕ зайуй, мӕнӕуӕ нӕ зайуй. Айдагъдӕр хуӕнхбӕсти задӕй хенур хеци рӕстӕги хъӕбӕрхуар ӕма зӕтхӕ. Ма хеуомӕй архайдтонцӕ. Ма хеуотӕ фӕккустонцӕ хеуотемӕй. Ӕгъдау, намис, уӕдта кӕрӕдземӕй ӕфсӕрмдзийнадӕ, кӕрӕдземӕн аргъ кӕнун е хъӕбӕр устур ӕвӕрдӕй, бӕрзонд ӕвӕрдӕй нӕ адӕми астӕу. Мӕхе уотӕ ӕхгӕд кӕд адтӕнцӕ, уӕддӕр сӕхе медастӕу хеци ӕгъдӕуттӕ уотӕ федар сӕвардтонцӕ. Ма силгоймагӕн е гъдау силгоймаги ӕгъдау адтӕй, нӕлгоймагӕн е гъдау нӕлгоймаги ӕгъдау адтӕй, сувӕллонӕн, ирӕзгӕ фӕсевӕдӕн. Ма хеци ӕгъдӕуттӕ федар ӕвӕрд ӕрцудӕнцӕ. Мах куд ӕрӕййафтан, хе ӕз мӕхуӕдӕг дӕр сӕ ӕрӕййафтон, ма сӕ зонун, ма сӕ фӕййидтон. Темурти бийнонтӕ къусуй ӕрцардӕнцӕ. Устурдигори зилд адтӕй уӕд еци рӕстӕг ӕхсӕз гъӕуи раздӕр. Еуеми аци бон еци гъӕутӕй ӕхсӕргин нӕбал ӕй, удта Хизала. Иннӕ гъӕутӕ байзадӕнцӕ цуппар гъӕуи: Москӕ, Одола, Устурдигорӕ ма Къуссу. Ма хеци зилди ка цардӕй, етӕ се гъдау дӕр, сӕ алли гъуддаг дӕр еумӕйагӕй адтӕй. Сӕ уӕззау хабар дӕр, сӕ цийнӕ дӕр кӕрӕдзей аци бони уӕнгӕ дӕр уотӕй. Балӕуунцӕ, кӕрӕдзей фарсмӕ балӕуунцӕ. Хецӕнгондзийнадӕ си ма фӕсевӕдӕн хедӕр байзадӕй кӕрӕдзей нимайун. Ма кӕрӕдзей нимайунцӕ, уотемӕй цӕрунцӕ. Уыдыстӕм аст лӕппуйы ӕмгӕрттӕ иу хъӕуы мидӕг. Вот. Стӕй цыппар чызджы. Ӕмӕ мӕнгӕн нӕ фӕзӕгъынц, ӕвзӕр дам быныл баззайы. Ӕмӕ ӕз ӕмӕ Зоя баззадыстӕм цыппар чызджы ӕмӕ аст лӕппуйӕн дыууӕйӕ. Зойӕн ӕ фидифидӕ Хъибизти Тазе дардта берӕ фонс. Сӕрдӕй зумӕгӕй сӕ фӕдбӕл цудӕй, ӕхе хъиамӕтӕй ӕ цард аразта. Фал бийнонтӕ сӕ уӕле лӕгъздзаума хӕзна нӕма скодтонцӕ, уотемӕй сӕ рахудтонцӕ кулактӕ. Нӕ фыды фыд чи у, уый фонс афтӕ дардта ӕмӕ хӕрзтытӕ йын нӕ уыди. Йӕхӕдӕг афтӕ нӕ куыста ӕмӕ иу рӕстӕджы йӕ адӕм кӕрӕдзимӕ нӕ фесты. Мӕ йын нӕ против афтӕ федысты, мӕ йын йӕ фонс дӕр райстой. Даже нӕ хӕдзары цы мулк уыд, уыдон дӕр ма нын фӕхастой. Нӕ гобӕнттӕ, нӕ гъӕццӕлттӕ дӕр ма нын райстой ӕмӕ хъӕмпын гобӕнттыл хуысгӕ байзадыстӕм. Иумӕйаг ӕмбырд-иу скодтой ӕмӕ-иу уым сӕрдариуӕг чи кодта, уый-иу радта фарста. Хёй ӕмӕ хёй, цӕмӕй къулак скӕнӕм, уый кӕй фӕнды, уыдон сӕ къухтӕ сдарӕнт. Уый кӕд къухтӕ фылдӕр сдардтой адӕймагыл, уӕд фӕцӕуы кӕнӕ Сыбырмӕ, кӕнӕ та Астӕуккаг Азийы Ферганамӕ. Ӕмӕ Зояйӕн йӕ фыд Илья рухсаг уӕд, йӕ фыд та Тазе. Ӕмӕ Махер Тазейӕн уыд ӕфсымӕр ӕмӕ нӕ хъуыды кӕнын ӕз не рыййӕфтон дзы никӕй. Ӕмӕ хойрӕ скъоласивӕд скодтой ӕмӕ Ферганамӕ рандӕсты, вот арвыстой сӕ. Ӕмӕ йӕм цас фӕцардысты, стӕй уӕд ныкъкъаппа-къуппа сты ӕмӕ, по-моему, ӕвӕргӕ дӕр сӕ уым бакодтой. Тазе чи у, ууыл та кусӕг лӕг уыди, адӕмимӕ цӕрӕг лӕг уыди ӕмӕ йыл йӕ къух уыйас ничи сдардта. Ӕмӕ йын уӕдӕ цы бакӕнӕм, куыд ӕй бафхӕрӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ къулак скодтой. Къулак ӕй скодтой ӕмӕ йӕ хӕсты бын ныккодтой, хъалонты бын. Вот. Ӕмӕ сӕ йонгыр тардта се рвадӕй иу се рвадӕй. Ӕмӕ сӕ фистын гобӕттӕ чи сты, уырдыгӕй дӕр къуымбил чи хуый раластой ӕмӕ сӕ паддзахадмӕ лӕвӕрдтой, сӕхӕдӕг хъӕмпын гобӕттыл хуыссыдысты. 1945 анз хуӕнхбӕстӕмӕ ӕрбайгъустӕй ӕверхъау хабар, райдӕдта Фидибӕсти устур тугъд. Нӕлгоймӕгтӕ къуӕрттӕ-къуӕрттӕй рарастӕнцӕ тугъди цӕхӕрмӕ. Уони хӕццӕ гъӕубӕсти ӕма коми гуппурсар фӕсевӕд, Байсонгъурти Федар ӕма Къола, Гокъоти Беда ӕма Минцъий, Хъибизти Матвей ӕма Илья, Магкати Дотти. Нӕ кӕстӕр лӕппу куы райгуырди, уӕд уый райгуырын дӕр нӕ базыдта, йӕ фырт дӕр фыды нӕ базыдта, афтӕмӕй уый тугъдмӕ рандӕй. Лӕгтӕ рандӕсты тугъдмӕ, ма сидзӕргӕс устытӕ куыстой, ӕд Сылтанахъы зӕнхы куыст кодтой, нантхуары куыст кодтой, мӕнӕу карстой, хуас карстой, цынӕ алцы куыст дӕр кодтой. Еухӕн мӕгуыр бон уыдысты нӕ сылгоймӕгтӕ. Лӕг нӕ уал уыди мӕнӕн, чи ма байзади сынхы мидӕг, йӕ бон кӕмӕн нӕ уыди, йӕ низджын чи уыди, еухӕн лӕгтӕ ма чидӕртӕ байзади мӕ уыдон дӕр ницӕн хуыссыдысты бакусынмӕ. Фӕстаг финстӕгмӕ бийнонтӕ Ильяй райстонцӕ 1942 анзи. Уой фӕсте ба си хабар нӕбал адтӕй. Гатина байзадӕй авд сувӕллоней хӕццӕ. Афтӕмӕй нӕ мад ӕмӕ нӕ нӕ фыды мад схъомыл кодтой. Хистӕр хотӕ чи сты, уыдон алы куыст дӕр кодтой. Нӕ ӕфсымӕртӕй кӕстӕртӕ уыдысты, мӕ хистӕр ничи уыди мӕ нӕ дыууӕ хойы постоянно дӕр колхозы дӕр куыстой. Хуасы дӕр ма-иу карстой ӕмӕ иу сӕ кӕд надыл фӕндагыл исчи ӕрбацыдаид лӕг, уӕд-иу сын сӕ цӕвджытӕ схӕстаид ӕмӕ-иу отемӕй карстаиккой. Науӕд уыхеры кодтой. Мӕгуырӕй схъомыл сты. Мӕ сӕ фыды мад Салу хой уыди тынг хорз сылгоймаг. Сӕйрагдӕр та кӕрдзындӕттон. Мӕгуыр заманты мӕнӕ Садонгом чи у, уым хор нӕ уыди. Ӕмӕ Хъивоны ӕфцӕгыл хастой алыхуызон уӕлӕдарӕс, шахтертӕй уӕлӕдарӕс теттӕ ӕмӕ хорыл ивтой. Мӕ-иу куы рцыдысты Дымтӕн хъӕуы сӕр цардыстадон, уӕд-иу Салу, дӕ хорзӕхӕй, донӕн у дӕ къуымӕлӕй ма нын авӕр. Стӕй цалдӕр хуызы кӕрдӕг ӕмӕ йын кӕцӕй йӕм бафтыди альпинистки къахӕн. Ӕмӕ-иу хой йе рагъы весмисок баппӕрста ӕмӕ та-иу ацыд ӕмӕ та-иу кӕрдӕджытӕ ӕмӕ афтӕмӕй сӕ схъомыл кодта. Кӕд сидзӕрӕй схъомыл сты ӕмпъызт хабӕртты хъуыддӕгты, уӕддӕр ӕмӕ сӕ давӕг нӕ уыдысты, марӕг нӕ уыдысты йӕ цоты цот. Адӕмы фӕзмыдтой, афтӕтӕ уыдысты. Алчидӕр дзы йӕ бынат ссардта, ну, кӕмӕн йӕ фӕндаг гуыргъахъ рауад, кӕмӕн та лӕгъз. Хъысмӕт чи у, афтӕ у. Тугъдонтӕбӕл мӕмӕ дуинсӕй анземӕ ӕрӕмбурдӕй дзӕвгарӕ материал. Зои федӕ Илякаййа дӕр тугъди фесавдӕй, ӕбӕрӕгӕй ма, значит, ӕхӕццӕ ба ма адтӕй соскъитӕй сурхдигойрагӕн уоми байронхӕй, удта хохойтӕй хакъяс мартемӕй ӕ къоппи бадтӕнцӕ. Ма уотӕ загътонцӕ, тугъд тугъдӕй, ма ӕвӕджини кенӕ гасӕй нӕбал исӕздӕхдзиан, кенӕ ба кай зонуй, ка сӕздӕха, е ка нӕбал исӕздӕха, уомӕ куд федӕ, уотӕ цӕстингас дардзӕй, зӕгъгӕ. Ма, значит, соскъи фурт дӕр рамардӕй, удта Иля дӕр рамардӕй. Ма ма Хохойти Хакъясса исӕздагъдӕй, уӕлӕ Цӕголовӕбӕл цардӕнцӕ, е ба мӕнӕн адтӕй мӕ феди-федӕ, Хаджока адтӕй уой кӕстӕр ӕнсувӕр. Е ма сӕмӕ эде дзориуонцӕ, куд феде эде ӕнсувӕри тафстанси базудтан. Еумӕ адтӕнцӕ тугъди, ма не уойсат кодтонцӕ, ма уойсат фӕдзӕхсгӕй, иди фиди уой ӕнхӕст кодта. Безвести фесавдӕй, ма зардӕри балес Гӕвдинти Василийбӕл дзурдтӕ ниффинста ма ибӕл зардӕр ес. О, Ильябӕл. Ма мӕнӕ кинугӕ ка зонисӕй, этот самый «Рыцари Победы», и уоми как раз ибӕл материал дӕр сӕбӕл ес, уоми ниффинстон. Ӕртӕ фыдыхойы мын уыди. Сӕ иу Багъраты ус, Багъраты Лизӕ, йӕхӕдӕг сидзӕргӕсӕй байзади, фӕлӕ уӕддӕр йӕ дыууӕ чызджы мӕ йын фырт уыди мӕ йӕ фырты уайтагъддӕр фервӕзта. Цу, айфонгӕ мӕ иунӕг ӕнсувӕр цӕуӕд куыд сты, зӕгъгӕ. Нӕ фыд цӕугӕ куы кодта тугъдмӕ, уӕд загъта нӕ фыдыхорӕн, Гье, де уазӕг дӕ фӕдзӕхст и сувӕллӕнттӕ. Мӕнӕн хабар нӕ ед кодта, гъуд кодта, алырдыггӕй дӕр йӕхӕдӕг дӕр ахуыргонд уыди мӕ гъӕуӕй дӕр-иу ракуырдтаид, дӕтгӕ дӕр ын кодтой ӕмӕ-иу нын алцыдӕр рахастой. Ма нӕ хъӕбӕр хуарз ед кодта нӕ фыдыхор, нӕ иннӕ фыдыхортӕ дӕр афтӕ. Сау хорз ӕмӕ Лизӕ Багъӕратӕн уыди моймӕ цыд. Ӕмӕ уыдон уыдысты цалдӕр ӕфсымӕры ӕмӕ дардтой фос. Ӕмӕ къуымбил, ӕрчъиаг цӕрмттӕ, царв, цыхт, цыдӕриддӕр уыди, уыдон хъалонты бын сӕ ныккодтой ӕмӕ адон та фосдарӕг нӕ уыдысты ӕмӕ хъӕздыгдӕр цардысты. Ӕмӕ сӕ уыдоны руаджы баззадысты ӕнӕ искӕдӕм ӕрвыстӕй, сын сӕ бӕсты хъалонтӕ йедтӕ фыстой. Дунтигъӕуккаг кизгӕ Хъибизти Зоя ӕ цард байеу кодта ӕхе хузӕн бонзонгӕ лӕхъуӕн Къуссуйаг Темурти Костяй хӕццӕ. 62 год нӕм ӕрцудӕй. Мӕнбӕл где-то цудӕй еу аст анзи ӕвӕдзи, ма ин хизесӕг дӕр ӕз адтӕн. Абони хузӕн ма иди кӕнун, гъуди кӕнун, куд ӕй ӕрбахастонцӕ, уӕд еци рӕстӕги машинттӕ нӕ адтӕй. Уӕхӕн ма грузовой машинттӕй фестӕгӕй схудтонцӕ Стурдигори димӕ уже. Мах Моцути цардан, фал къуссу хъӕбӕр берӕ уарзтон ма даже сабат ӕма хуцаубон дӕр машинӕ еу ку уидӕ, уӕд-еу фӕббадинӕ ма къуссумӕ фӕлледзинӕ. Удта къуссуй хъӕбӕр уӕд берӕ адӕм цардӕй, хуарз адӕм, кӕстӕр ме нгӕрттӕ дӕр си берӕ адтӕй, мӕ уонӕмӕ гӕсгӕ хеуордӕмӕ ледзинӕ. Ма махмӕ уотӕ адтӕй, цуппар хӕдзареми адтан хеуӕт. Хеуӕт си цардӕй Темуртӕй Аким, зӕгъгӕ, Гаджирай фурт Гошнигетӕ, е Хӕмече цӕуӕт, удта Мали, Георги, зӕгъгӕ, Мали, Мали цӕуӕт, Георги Райсӕ, етӕ ма си цардӕнцӕ уӕд. Ма уотӕ адтӕй, уотӕ цардан, ма алли изӕр дӕр уӕд еуетӕмӕ ӕхсӕвӕр кӕнианӕ еумӕ, уотӕ адтӕй, удта иннетӕмӕ. Уотемӕй ма ӕрӕмбурд ӕма еумӕ ма уотӕ мӕ зӕрди байзадӕй ма алкӕддӕр фӕйди кӕнун ескӕми уӕд феппӕлун, что мах муггаг уотӕ адтан дӕр. Ма ӕвӕдзи киндзити ку нӕ фӕндадтайдӕ, уӕд я думаю, что уотӕ нӕ адтайдӕ. Фал хъӕбӕр хуарз фӕццардан, некӕд адтӕй мӕнӕ киндзитӕ ку рцӕуй хӕдзарӕмӕ, уӕд аллихузӕн эдитӕ рауайуй, фал некӕд некӕд адтӕй еуӕхӕн иди уӕздан, хъӕбӕр уӕздан адтӕй Зоя. Зойи туххӕй ма ӕз дӕр еу микъи бафтаудзӕн. Тарас мӕнӕй арӕхдӕр уадӕй Къуссумӕ. Къуссумӕ цӕун махӕн е адтӕй дессаг привилеги. Уотӕ берӕ уарзта мӕнӕ Зоямӕ бацо ма къӕбӕр раттунмӕ аргъ ин нӕ адтӕй. Е ме фсинӕн е рвади бийнойнаг лӕг уосӕн тӕрегъӕд кодта. Лӕг уосӕ бабӕй ӕлӕгӕн уотемӕй кӕрӕдзей къохӕй есгӕй сӕ цард уотемӕй евгъудӕй. Хъӕбӕр дзӕбӕх бийнонтӕ схастонцӕ. Дууӕ кизги ма дууӕ биччеу алкӕмӕн дӕр ихӕс ниууаджидӕ хӕдзари биччеутӕй дӕр, кизгуттӕй дӕр ма конд уидӕ ӕзагъд етӕ дӕр имӕ хеутӕ игъустонцӕ. Берӕ бийнонтӕ уогӕй мӕнӕ си цума еунӕг адӕймаг ӕзмӕлидӕ хеуотӕ видӕ бацӕугӕй. Россельмаши берӕ фӕккуста, хъӕппӕл дӕр ӕхснадта, ӕфснайгӕ дӕр кодта, хуӕруйнаг дӕр еу рӕстӕг кодта. Ма ин ӕ хӕдзарӕмӕ ку цудайсӕ, уоми дӕр ӕнхӕстӕй ниууадзидӕ хуӕруйнагӕй дӕр, ӕфснайдӕй дӕр. Еуӕхӕн лӕгигъӕдгун силгоймаг. Уыдон дӕр сидзӕр уыдысты. Ӕнӕ мад, ӕнӕ фыдӕй схъомыл сты. Фыдымад сын уыди мӕ сӕ государство сӕхимӕ йедмӕ истой, интернатмӕ сӕ нӕ равардта. И фыдымад найфонты чызг уыди мӕ сӕ дунетыл хеохӕн хӕст скодта ӕмӕ мад дӕр сӕ афтӕ не схӕсдзӕн хеохӕн сӕ дӕтгӕ дӕр сӕ нӕ ракодта государствомӕ интернатмӕ, фӕлӕ ци хъуыдыг схъомыл кодта. Нӕ хӕдзармӕ ныр дӕр хонхы уыцы хъилӕй лӕууы. Кӕй фӕхъӕуы улӕфынмӕ, уыдон бацӕуынц ӕмӕ дзы улӕфынц. Сидзӕр фосӕй дӕр бӕрӕг нӕ бафсӕды ныййарджыты рӕвдыдӕй. Ӕмӕ нӕ уыныс, фыдӕлтӕй ахӕм ныхас баззад, фыдӕй сидзӕр, ӕрдӕг сидзӕр, мадӕй сидзӕр, ӕцӕг сидзӕр. Уыйбӕрц зӕрдӕргъӕвд уыдис, ӕмӕ Стыр Дыгуры скъолайы куыста ахуыргӕнӕг гуырдзиаг. Ӕмӕ йын йӕ хабӕрттӕм куы ркасти, йӕ зонындзинӕдтӕн, уӕд лӕгъстӕ кӕнын байдыдта йӕ фыдымад Захар, уый йӕ схъомыл кодта. Ратт мын сывӕллоны, ме мемӕ акӕнон Гуырдзымӕ ӕмӕ йӕ сахуыр кӕнон, исты дзы рауайдзӕн, кӕннод ам къуырмайӕ баззайдзӕн. Ӕмӕ йӕ иунӕг бындар уыдис ӕмӕ йӕ нӕ радта. Уеддӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, рахӕцыдаид царды мидӕг Костя сихой. Цуппар бийнонти, еу хӕдзари, еу авари буни. Мӕхе уоми адтӕй хестӕр мадӕ Сахар. Ӕ сӕр хъӕбӕр уорс, цӕстӕй нӕбал уидта. Мадӕ ӕ размӕ дӕ къахдзӕфтин фегъустайдӕ, игъосгӕ бакодта. Мад ин дӕ къохбӕл мӕн атӕ къохтӕ радаудтайдӕ. Мӕнбӕл мӕ къохбӕл мин атӕ ӕрхуӕцидӕ. Мӕн атодта мӕ сӕрбӕл, ма мӕ базонидӕ, ке биццеу дӕн, уой. Ма мин мӕ фиди ном зӕгъидӕ. Мӕнбӕл хеуотӕ бацийнӕ уидӕ, ма хеуоми ӕз еци бийнонтӕ куд идтон, уой фӕсте мӕнӕ Зоя ӕрцудӕй уордӕмӕ. Ма куд фӕззӕгъунцӕ, файностӕ. Ма цуппар киндзи еу хӕдзари буни адтӕнцӕ. Ма ӕз некӕд фӕййидтон, уӕдта хеуотӕ адтӕнцӕ, мадта ма дин ци ракӕнон, ци хуӕздӕр дин дӕ рази байвӕрон, сувӕллонбӕл куд бацийнӕ кӕнунцӕ. Сувӕллони цӕстӕ ба, зӕрдӕ ба алкӕддӕр ӕвӕдзи хеуой гъуди кодтон, мӕнбӕл ка куд бацийнӕ кӕнидӕ. Ма хеурдигӕй бабӕй мӕ мади рвадтӕлтӕмӕ бацӕуинӕ гъӕуи сӕри уӕнгӕ ма ӕгасӕй дӕр, цума се гасӕй мӕн дӕр адтӕй, ма ин нӕ лӕдӕрдтӕн, ка мин куд хӕстӕг ӕй, ма куд хъӕбӕрдӕр хӕстӕг мин ӕй, хеуй нӕ лӕдӕр, хеуӕхӕн дессаг ӕвӕрд адтӕй царди уавӕр. Нур мӕнӕ Зоя, Фаризӕт, уӕдта Земфира, уӕдта Акими хозяйка ралигъдӕнцӕ уордигӕй Чколамӕ, уӕдта дӕлӕ идимӕ Дзӕгъепбарзи цӕрунцӕ. Хетӕ хеуоми хеци хӕдзари цардӕнцӕ. Никкидӕр ма си цардӕй мӕнӕн ба мӕ бабушкин сувӕр Биджега хундтӕй Темурти. Ӕ фурт Беслӕн. Ма Биджега Толдзгунмӕ фӕллигъдӕй, Беслӕн ба Мӕцутӕмӕ ӕрцудӕй. Ма Мӕцути цардӕй. Хетӕ адтӕнцӕ ӕгасӕй дӕр хеци хӕдзари. Ма сӕ уотемӕй ку сӕййафинӕ, хеуотӕ дессаг адтӕнцӕ. Костяйӕн ӕригон лӕхъуӕнӕй ӕ усхъитӕбӕл ӕрӕнцадӕй хӕдзари уӕзӕ. Уомӕ гӕсгӕ идарддӕр ахур кӕнунмӕ нӕ рандӕй, фал бацудӕй косунмӕ бунӕттон еумӕйаг хӕдзарадӕмӕ егерӕй. Дӕсӕмӕ цуппаринсӕй анземӕй фулдӕр си бакуста. Ну, Костя махӕй гошник худтан. Цауӕйнон лӕгтӕ раттедта, цӕумӕ эдимӕнӕй дардтонцӕ, что хеуотӕ цӕуагӕ адтӕй ма хӕццӕ бӕхтӕр не ййафта, хеуотӕ хуӕнхти хеуотӕ цудӕй. Ма хеуотӕ фӕццардан, мӕ фидӕнсувӕр Петр тугъди байзадӕй, ма Фаризӕт, ма нур раздӕр еу фондз тӕрионцӕ колхозтӕн дӕр, ма еугурӕй дӕр цудӕнцӕ махмӕ хеуоми сӕ бӕхтӕ бабӕттиуонцӕ ма сӕ ма хеуоми фӕппадиуонцӕ хеуотӕ хеуӕхӕн киндзитӕ нӕ адтӕй хестӕр Фаризӕт адтӕй удта Зоя удта Верицгӕ нӕбал дууӕ етӕ дӕр сӕ дууӕ дӕр нӕбал ӕнцӕ ну Георги ба не рхудта нӕхе уотемӕй байзадӕй фӕццардӕй 87 лет. Уотемӕй рамардӕй уотӕ. Костя бахаста мӕрдтӕм ӕнафоны дӕрзӕг къуыллытӕ къухтӕ. Уыди кусӕг адӕймаг. Фӕллад нӕ зыдта. Стӕй йын хионӕй, ӕцӕгӕлонӕй зонгӕ кӕм нӕ уыд, ахӕм нӕ уыд. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Зояйӕн дӕр йӕ фыды мады фарн нӕ фесӕфт. Ӕмӕ уазӕг бацыд къуыссимӕ, зӕгъгӕ, уӕд сӕ зӕрдӕ ма фӕхудӕд. Ӕз дзы афтӕ нӕ зӕгъын, се ппӕт нӕ уыдысты кӕрдзындӕттон, зӕгъгӕ, фӕлӕ Костяитӕм, Костяитӕм. Кӕй нӕ зыдта, уӕлӕ Гобетӕй Петр, уый, дам-иу афтӕ загъта, искуыдӕм зианмӕ цӕуын ӕмӕ кӕнӕ цинмӕ ӕмӕ нӕ машинӕ басаст, уӕд дам-иу кӕд Костя немӕ уыд, уӕд дам-иу йӕ бирӕ зонгӕтӕй иу дӕр, иннӕ дӕр, аннӕ дӕр мӕ-иу нӕ фӕрӕвдз кодтой, зӕгъгӕ. Намӕ, дам, Костя нӕ уыди, зӕгъгӕ, уӕд дам-иу ныкъкъуылымпытӕ стӕм, зӕгъгӕ. Хуарз адӕймаг ачи рохс дуйнейи ку рандӕуй, уӕд фӕззӕгъунцӕ адӕн, ӕ фарнӕ мӕрдтӕмӕ ӕ хӕццӕ нӕ фӕххаста, ӕ фарнӕ уӕлӕбӕл байзадӕй, зӕгъгӕ. Темурти Костя дӕр ниууагъта ӕ фарнӕ, ӕ кадӕ, ӕ ном, ӕ уоди берӕ хуарз менеугутӕ. Ӕ фӕсте байзадӕнцӕ ӕ хуарз бийнонтӕ, цардӕмбал Зоя, ӕ дууӕ фурти Астемур ӕма Виктор, ӕ дууӕ кизги Жаннӕ ӕма Тимина ӕма ӕ берӕ рӕсугъд кӕстӕртӕ. Костя ку рандӕй, уӕд ниббал финстон рӕстдзийнадӕмӕ, некролог, уой туххӕн ӕма ӕнӕзӕгъгӕй нӕ адтӕй, мӕ цӕссугтӕ уадӕнцӕ. Ай дзурдтӕй газетти дууӕ хатти ниммухур кодтан, дуинсӕй бони ӕма удта афӕйгӕнди дӕр. Удта ма ибӕл загътонцӕ мин черти дормадани Петафи хуннуй зони сайдӕхуӕдӕг, ма уой дӕр ниффинстон, та еу дууӕ ӕмдзӕвги дӕр ниффинстон. Гъуддаг уотӕ рауадӕй, ма мин 1985 анзи ӕрвист ӕрцудтӕн Стур-Дигори астӕуккаг скъоламӕ. Уруссаг ӕвзаг ӕма литературӕ ахургӕнӕгӕй ма къуссуйуонцӕ ма фусум хай-хай дӕр. Ма куд хе бийнойнаг уотӕ, нур дӕр уотӕ нимайун, удта ма ин Хуцау радаргъ кӕнӕд сӕдӕ анзей онг. Куд бийнойнаг. Ма зонун бийнонтӕ ӕгасей дӕр. Ӕз ахургӕнӕгӕй ку кустон, уӕд цӕуӕти кӕстӕр Виктор фиццӕгтӕмӕ цудӕй, Астемур ӕма Тимина ба ма ахурдзаутӕ адтӕнцӕ. Ну, хестӕр Жаннӕ ба уӕд скъола каст фӕци. Федӕ дӕр, мадӕ дӕр карз нӕ адтӕнцӕ. Ӕз уонӕмӕ гъӕрдзурд некӕд фегъустон. Етӕ кӕрӕдзей ӕнӕсдзоргити лӕдӕрдтӕнцӕ. Значит, фӕндзай анзи фӕццардӕнцӕ лӕг ӕма уосӕй, ӕма, значит, удта ма гъуддаг уотӕ рауадӕй ма гъомбӕладӕмӕ гӕсгӕ. Е нур уонӕмӕ лӕгъуз гъомбӕладӕ ку адтайдӕ, уӕд Стурдигори астӕуккаг скъолай адтӕй ниййергути комитет. Ема мӕн рӕстӕги дууӕ анзи уомӕн разамунд лӕвардта Темурти Къостик Хамичи фурт. Е нур е цӕбӕл дзорӕг ӕй, уой уӕхуӕдтӕ зонетӕ. Именно Къостикки цӕмӕ сӕвзурстонцӕ, уой туххӕн ӕма куд гъомбӕлгӕнӕг федӕ, удта куд гъомбӕлгӕнӕг мадӕ ӕнцӕ дӕнцаг. Ма уомӕ гӕсгӕ испайда кодтонцӕ, гьӕуай мӕнӕ Темури фурти искӕнӕн ниййергути комитети сӕрдарӕй зӕг. Астемур ӕма Виктор ӕнсувӕртӕ. Етӕ никки хуӕздӕрӕй аци бон ӕвдесунцӕ адӕми астӕу сӕхе алли гъуддаги дӕр. Къуссуй гъӕуӕй рандӕй цуппӕрдӕс ӕма инсӕй тохтмӕ, ма сӕ фулдӕр ӕрдӕг нӕбал иссудӕй. Ма син ка ӕхе идӕмӕй фӕккодтонцӕ, атӕ ба унаффӕ кодтонцӕ. Еумӕйагӕй ма сӕхемӕ райстонцӕ ечи ихӕс. Ма син ӕнхусгӕнгутӕ дӕр адтӕй, фал в основном сӕхуӕдтӕ ма хеци черт искодтонцӕ. Къуссуй нӕуӕг нади билӕбӕл ачи бон ӕй уоми, ма уотӕ рӕсугъд искодтонцӕ. Хъӕбӕр ибӕл байархайдтонцӕ, адӕм ӕрӕмбурд кодтонцӕ. Рохсаг син загъд ӕрцудӕй, алли гъуддаг дӕр ӕрбакодтонцӕ. Военныйтӕ дӕр си адтӕй, ма син хъӕбӕр рӕсугъдӕй хеци хъӕбӕр устур ӕгъдау искодтонцӕ. Ма аци бон дӕр ка фӕццӕуй надбӕл, етӕ ӕрлӕуунцӕ, уинунцӕ, ма син сӕ сӕрӕй раковунцӕ. Еци ӕгъдау искодтонцӕ, ма е хъӕбӕр устур хуарздзийнадӕй, хъӕбӕр устур Лӕгдзийнади. Хечи памятник дӕр хе Астемури зӕрдирӕфтудӕй мах скодтан, хе нӕ муггаг хечи байархайдта. Ну, гъӕуккӕгтӕ дӕр фӕккастӕнцӕ. Удта мӕнӕ сӕ в честь них гъӕунгӕ нӕййес. Уоми дӕр Озатей дворецкай мӕнӕ нурси бати ес. Хео фарсбӕл дӕр уӕхӕн сӕвардтан, цӕмӕй зононцӕ, ке туххӕй ӕй. Ма сӕ адӕм уинонцӕ братьев Тимировсаг ӕма именно качитӕ. Уоми дӕр скодтан уотӕ. Ма хеуонӕй дӕр адӕймаг зӕгъдзӕнӕй, ӕгъдауи дӕр ма адӕми астӕу дӕр кӕд ескес раззагдӕртӕ уӕд етӕ нцӕ Астемур ӕма Виктор. Сӕ хуӕртӕ дӕр алкӕми дӕр цӕуагӕ нцӕ, ӕгъдауи дӕр. Бийнонтӕ скодтонцӕ сӕ дууетӕ дӕр, се гас дӕр. Машин хъӕбӕр дзӕбӕх достойни цӕуӕт ес. Астемур ба ма нин ӕртӕ хатти дедушкӕ дӕр ӕй, даже цуппар хатти. Ӕма алкӕми дӕр ӕгъдауи дӕр хъӕбӕр дессаг ӕнцӕ сӕ сегас дӕр цӕуӕт. Ма си куд фӕззӕгъунцӕ, Астемури ба ма уотӕ мӕ бон зӕгъун ӕй, мӕнӕ муггаги куддӕр кӕстӕртӕ дӕр хестӕртӕ бӕттуй, мӕнӕ хонхи ковӕндонӕбӕл дӕр нӕ муггагӕн ковӕндонӕ скодтан, ма уобӕл хъӕбӕр берӕ хъиамӕт, хъӕбӕр берӕ гъуддаг Астемурӕй цӕуй. Мах ба рази ӕрлӕууӕн ма еумӕйагӕй нӕ бони нӕй бавдесун, цӕхуӕн дессаг ковӕндонӕ нин ес, ма алли анз дӕр уордӕмӕ рамбурдан ӕма баковӕн муггаг. Ма нӕ кӕстӕртӕ дӕр кӕрӕдзей дзӕбӕх дзорунцӕ ечи ковӕндони фӕрчи. Е ба Астемур ечи гъуддагбӕл байархайдта ӕма мах дӕр ӕ рази хӕццӕ фӕууӕн. Уотӕ нцӕ ма бийнойнӕгтӕ дӕр ӕнсувӕртӕн хъӕбӕр хуарз дессаг бийнойнӕгтӕ ес, куд не мбӕлуй, уотӕ нӕ сӕр си бӕрзонд хӕссӕн, уӕхӕн кинджитӕ нӕмӕ ес. Цӕуӕт дӕр ин дзӕбӕх рауагътонцӕ. Е машинӕ арфӕн дӕр нӕ бон нечи зӕгъун. Никки иннӕ гъуддагӕй, Къуссуй гъӕуи цалдӕр муггагемӕ ма алке муггаг дӕр ӕхецӕн ӕ кувд кодта. Ма кувди бунат ба ардигӕй бацӕуӕни Наргъи донӕй, фал ма сӕмӕ е уартӕ Мадзаскирдӕмӕ ку бацӕуай, уоми ба гъӕуи зӕди дон цӕуй. Ма гъӕуизӕди кувд фӕккӕнунцӕ, гъӕуизӕдӕн ба кувд кодтонцӕ, гъӕударӕг гъӕуизӕд. Гъӕударӕг ба уотӕ адтӕй, курӕнттӕй бал искодтонцӕ. Мӕгур дзаманти мадта цӕмӕй кодтайуонцӕ ма хеуой туххӕй ма ин гъӕуизӕд, гъӕударӕг, ма ин кувд фӕккӕнунцӕ. Ма Темуртӕ фиццагӕй атӕ кӕнун райдӕдтонцӕ, иннӕ муггӕгтӕ Чегатӕ дӕр кӕнунцӕ, Къесатӕ, Даттетӕ, еумӕ сӕ кӕнунцӕ, ка байзадӕй, етӕ. Ма Темуртӕ, Будайтӕ ма Батӕртӕ ӕрвадӕнцӕ. Ма царди эдетӕ куд адтӕй, ниххӕлеуӕнцӕ. Ма фӕстаг рӕстӕги ба уже еу кӕнун байдӕдтонцӕ, кӕрӕдзей уойбӕрцӕ нимайун байдӕдтонцӕ, ма байеуӕнцӕ, ма хачи ӕнсувӕртӕ хеуоми кувддони бунат исрӕвдзӕ кодтонцӕ, исӕй кодтонцӕ, сӕ хӕццӕ ма иннетӕ дӕр. Ма хеуоми дӕр разӕй адтӕнцӕ, разӕй сӕхе равдистонцӕ, ма ачи бун ба алли анз дӕр еуордӕмӕ цӕунцӕ ӕртӕ муггаги, ма еумӕйагӕй кувд фӕккӕнунцӕ. Еу-дӕс анзи разӕй мӕмӕ хестӕр ӕнсувӕр Астемур ка еуотӕ емвер ярӕби иннӕ муггӕгтӕбӕл финси Темуртӕ дӕр дин еске ку нӕ нцӕ. Ма косун райдӕдтан, ма удта чидӕр гъуддаги туххӕй къулумпи рауадӕй, фарӕ ба ма Заске ковӕндонӕ ес Темуртӕн, Будайтӕн ма Батӕртӕн. Ма уой мӕнмӕ дӕр фӕдздзурдтонцӕ астӕуккаг цӕгиндзӕ нӕ хорифуртту дӕр, зӕгъгӕ, ӕвдесӕнтӕ куд нӕ. Ма дзурд равардтан, сӕрди уӕнгӕ киногӕ рацӕттӕ кӕнӕн, зӕгъгӕ, ма евгъуд ӕма нур, зӕгъгӕ, уотӕ хундзӕй, ну, пока предварительно уотӕ схудтан, ма къӕдзелӕмӕ фӕхъхъӕртуй гъуддаг, Хуцауӕн табу, ма ин ӕй Хуцау дзӕбӕхӕй бантӕсун кӕнӕд, ма си хай чи бийнонти туххӕй хай-хай уодзӕй, уой туххӕн ӕма уӕдӕйддӕр ма ку загътон, ачи бийнонтӕ ӕнцӕ дӕнцаг бийнонтӕ, мӕнӕ ахургӕнгутӕ куд фӕззӕгъунцӕ хрестӕматиуон ӕрмӕг, зӕгъгӕ, уӕхӕн сугъзӕрийнӕ хестӕртӕ кӕми адтӕй, уӕхӕн зӕгъунӕн Темурти сахар кӕми адтӕй, сӕ нана Найфонон, Устурдигори, удта ечи коми уӕлӕмӕ ку фӕццӕунцӕ ма киндзӕбӕл ку фӕкковунцӕ, уӕд уотӕ фӕззӕгъунцӕ Темурти. Сахари кадӕй ниллӕгдӕр ма уойбӕрцӕ фӕццӕрӕ, зӕгъгӕ, 100 анзи фулдӕр. Е ӕвӕдзи дзӕгъӕли хумӕтӕги нӕй. Ма Зоя ба уой ӕрӕййафта, ӕфсийнеуӕги не кодта. Ӕхе ӕфсийнӕ мин фарасӕд 42-аг анзи рамардӕй Гобеон, мӕнӕн мӕ мади федихуӕрӕ. Ма сахар кайе ба ӕфсийнеуӕг дӕр син кодта, ма сгъомбӕл кодта, ӕ фӕрчи сгъомбӕл ӕнцӕ. Хестӕр амондгун кӕд фӕууй? Ӕ кӕстӕртӕ ӕхе фӕндон ку рауайунцӕ ӕма хӕдзари фарнӕ идарддӕр адӕни размӕ рӕсугъдӕй ку фӕххӕссунцӕ, уӕд. Сӕрустурӕй ӕ кӕстӕртӕй нӕ равдисти хъайтар дӕр. Темырты дыууӕ лӕппуйы ахуыр кӕнынц 13-ӕм скъолайы. Ӕз дӕн ӕстӕм къласы сӕргълӕууӕг. Ацы дыууӕ ӕфсымӕрӕй мӕ ахуыр кӕны Хетӕг. Ацы сывӕллонимӕ мӕ куыст райдыдтон, фӕндзӕм къласмӕ мыл куы рбахызти, уже 4 азы. Ёсы рӕстӕг мӕ Хетӕг йӕхи равдыста, куыд тынг уӕздан сывӕллон. Урокӕнгӕй афтӕ рауайы ӕмӕ сывӕллонимӕ хъӕддых сдзурын фӕхъӕуы. Фӕлӕ Хетӕг урочы куы вӕййы, уӕд цӕмӕдӕр ахӕм ӕфсӕрмы фӕкӕнын йӕ уӕздандзинадӕй, йе фсармӕй. Мӕ мӕм уыцы ныфс нӕ вӕййы, цӕмӕй Хетӕгы раз хъӕрӕй сдзурон, уый тыххӕй. Тынг хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕм и ахуыры фӕндагыл, мӕ ма йӕм ахӕм хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ и спорты дӕр. Тынг арӕх лӕппутӕ цӕуынц Уӕрӕсейы спортивон ерыстӕм ӕмӕ бирӕ хатт ссӕуынц фыццаг бынӕттимӕ. 13-ӕм скъола тынг сӕрыстыр стӕм ацы лӕппутӕй се нтыстдзинӕдтӕй, сӕ ӕгъдауӕй, сӕ ӕфсармӕй. Дарддӕр сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ фылдӕр куыд уой, мах дӕр цин кӕндзыстӕм. Темырты хӕдзары ис тынг куырыхон хистӕр. Ӕмӕ бӕрӕг у сывӕллӕттыл ахӕм хистӕр кӕцы хӕдзары и, уым ӕфсарм, ӕгъдау ис. Ӕмӕ ацы дыууӕ лӕппуйы уыцы ӕфсарм ӕмӕ ӕгъдау хӕссынц, цы кълӕсты ахуыр кӕнынц, уыцы сывӕллӕтты ӕхсӕнмӕ. Хӕдзары хистӕр бирӕ азтӕ ма зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй йӕ кӕстӕртыл цин кӕнын йӕ бон куыд уа, афтӕ ӕнӕнизӕй фӕцӕрӕд. Махӕн та, ахуыргӕнджытӕн, хистӕртӕн тынг ӕхсызгон уыдзӕн ӕмӕ тынг сӕрбӕрзонд уыдзыстӕм, ахӕм уӕздан сывӕллӕттӕ не скъолайы кӕй и, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕд ахӕм сывӕллӕттӕ не скъолайы. Сывӕллӕттӕн сӕ уӕздандзинад, сӕ хъомылдзинад, сӕ балӕуд алцыдӕр у хистӕртӕй кӕнгӕ. Хӕдзары хистӕртӕ куы уа, уӕд сывӕллӕттӕн сӕ хъомылдзинад бынтон ӕндӕрхуызон вӕййы. Дзӕбӕхдӕр вӕййынц ӕмӕ уӕздандӕр. Мӕнмӕ куы рбацыдысты фӕндзӕм къласы фыццаг хистӕр Хетӕг, уыцы къласы сывӕллӕттӕ иууылдӕр сты хорз сывӕллӕттӕ, стӕм къласы сывӕллӕттӕ нӕ. Иуӕй дӕр дзы мӕ бон афтӕ нӕу зӕгъын ӕмӕ мын нӕ рӕхсы дзурынмӕ кӕнӕ йӕ бон нӕу ахуыр кӕнын. Тынг хорз сывӕллӕттӕ сты. Се хсӕн хицӕн кӕны Хетӕг. Йӕ уӕздандзинадӕй, йӕ балӕудӕй, йӕ ныхасы ахастӕй алцыдӕр тынг хорз сывӕллон, уӕздан. Уыимӕ ма иумӕ уый у спортсмен дӕр. Иннӕ кӕстӕр, Костяйӕн дыккаг аз дӕн ахуыргӕнӕг. Тынг хорз сывӕллон, уӕздан. Ӕххӕст кӕны алы хӕслӕвӕрд дӕр. Уӕлдай тынгдӕр ын рацӕуынц йӕ ахуыры хъуыддаджы. Дыгуронау дзы куы вӕййы исты ӕмдзӕвгӕ, уӕд ын уый ӕнцондӕр вӕййы сахуыр кӕнын. Костя дӕр спортӕй заниматься кӕны, ӕмӕ йӕ арӕх фӕфӕрсын, куы вӕййы ерысты. Зӕгъын, кӕцы бынат бацахстай? Фыццаг ӕмӕ та йын ныхъхъӕбыс кӕнын. Афтӕ ӕхсызгон мын вӕййы. Ныккӕнӕн дӕр сын нӕй, хеуйбӕрц медалтӕ цӕни. Хеохӕн сувӕллӕнттӕ сты. Бакусынмӕ дӕр хионты дӕр хеуйбӕрц уарзынцӕ нӕ. Уӕдта адӕн бафӕрсдзысты, нана, исты дӕ хъӕуы, исты дын фенхуыс кӕнӕн. Ма мын алкуыддӕр ӕнхуысдӕр кӕнынцӕ, ӕрбацӕуынц ӕмӕ сабыр ездонӕй сӕ куыддӕр кӕнынц, се гъдау куыд у, сывӕллонӕн хи афтӕтӕ зилӕн кӕнынцӕ. Царды мидӕджы а дунетыл чындзытӕ рхуыдтой мӕ фырттӕ. Ӕгъдау раттынмӕ дӕр, бакусынмӕ дӕр. Ма даже мӕ хылы дӕр мын афтӕ бирӕ уарзынц нӕ, ӕмӕ искӕмӕ исты йед куы вӕййы ӕгъдау раттын, уӕддӕр срӕвдз кӕнынц ӕмӕ ӕгъдау раттынмӕ хъӕбӕр рӕвдз сты. Хъӕбӕр, хъӕбӕр дзӕбӕх сӕ иу иннӕмӕй диссагдӕр. Лӕгмӕ маст куы нӕ хауа, едын цард. Ӕндӕр а масты хӕццӕ цӕрӕн нӕй. Маст куы кӕна адӕймаг истӕуыл, уӕд бирӕ хъуыддӕгтӕй цӕмӕйдӕрты рахауы. Ӕнӕ мастӕй хуыздӕр ници. Уӕнтӕ ӕхе фӕндон Темурти Хъибизти Зойӕн ӕрӕсугъд кӕстӕртӕ, хестӕртӕн ӕ царди хортӕ ӕнцӕ ӕма ин ӕ цард нивгун кӕнӕнтӕ. Бӕдӕлтти бӕдӕлттӕбӕл чи нӕ кӕнуй. Хеуони сӕ фидӕмӕ Зоя куд ахур кодтонцӕ, етӕ дӕр сӕ бӕдӕлтти хеутӕ ахур кӕнунцӕ. Алкедӕр си бийнонтӕ ссӕй, ма сагъӕс некӕдмӕ некӕд ӕрхаудтӕй Зоямӕ. Ӕма Хуцау райарфӕ кӕнӕд мах бӕсти. Сылгоймагӕн йӕ сӕйрагдӕр миниуджытӕ сты цыппар, уӕлдайдӕр ирон сылгоймагӕн. Уыдонӕй фыццаг у цӕуӕт, цӕуӕт, цӕуӕт ӕмӕ ноджыдӕр цӕуӕт. Дыккаг у донынмӕ фаг кӕнӕд. Насет сыгъдӕгдзинад. Ӕртыккаг йӕ фӕччитыл ӕнгом хӕцӕд, ӕрдзын цы нӕрӕмондзинӕдтӕ радта, уыдон рохтыл хӕцын фӕразӕд. Ӕрцыппӕрӕм та кӕд кӕрдзын ӕмӕ донӕй цардысты бинонтӕ, уӕддӕр ӕфсин, хорз ӕфсин куы уа, уӕд йӕ иу къух дары цырагъӕн, иннӕ та фынгӕн. Ой, уыдонӕй зоя ӕххӕст уыди. Стӕй у йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, махӕн афтӕ куы зӕгъӕм, бирӕ фӕцӕр, зӕгъгӕ, уӕддӕр куы райгуырд, уӕд ын мады Майрӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ныхыл ныффыста, куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн, иу, иннӕ. Ну, цардӕй ӕфсиснӕй хорзӕн та кӕрон ӕмӕ цин лӕвӕрд у. Хой хорзӕй фӕцӕрӕд, сӕйрагдӕр та бынтон бӕзджын къуыртт нӕ рауагъта. Фӕлӕ кӕй рауагъта, уыдоны зын куыд нӕ фена, йӕ удӕгасӕй йӕ цар феуӕд.